Bienvenue, coureurs. La course super spéciale du restaurant de Cathy va commencer. N'oubliez pas, tous les participants doivent aller dans le désert et revenir. Et le gagnant recevra ce bon d'achat pour une année entière de glaces gratuites dans mon restaurant. Des glaces gratuites? Je vais gagner cette course quoi qu'il arrive. Ok les amis, à vos marques. En position. Prêt. Partez. Dégage de mon chemin, Anima Escargot. Hé, c'est de la triche, Vicky. Oh, c'est un vrai désastre. Je dois demander de l'aide. Ici Johnny, comment puis-je t'aider? Johnny, c'est Cathy. Vicky est en train de tricher à la course et elle met tout le monde en danger. On a besoin de ton aide. N'en dis pas plus, Cathy. Mon équipe va s'en occuper. Tiger, Bulldozer, on a une mission. Vous devez aller au restaurant de Cathy et l'aider à arrêter Vicky. Compris, patron. T'inquiète pas, Johnny, on s'en occupe. L'équipe de secours, je suis si heureuse que vous soyez là. Démolisard va bien? Il est juste un peu étourdi. Rien qu'une bonne glace ne puisse soigner. Mais la route est bloquée et Delibug est toute seule contre cette chipie de Vicky. Tu crois que tu peux soulever ça, Bulldozer? Bien sûr, il n'y a rien que le taureau ne puisse tirer. C'est parti. Oh! Tu peux regarder de l'autre côté. Je ne peux pas le faire si tu me regardes. Oh, ok. Tout ce que tu voudras, mon grand. C'est parti. Maintenant, attrapons Vicky. Allez, Vicky, tu dois arrêter. Personne ne se mettra entre moi et mes glaces. Personne. Attends, est-ce un autre anima volant? Quoi? Hein? Je t'ai eu. La victoire est à moi. Maintenant, il faut que je m'occupe de vous aussi. Vous voulez jouer? On va jouer. Bulldozer, fais attention à toi. C'est tout ce que tu peux faire, Vicky. Tu en veux plus? Alors prends ça. Retourne avec les autres, Bulldozer. Je vais finir le travail. Tu te fatigues jamais, hein? Je pourrais dire la même chose de toi. Allez, Vicky, tu dois mettre un terme à tout ça. Jamais. Ah! Allez, allez! Bye bye, Animal Loser. Chapristi, j'ai besoin de plus de puissance pour sortir de cette dune. Johnny, tu es là? J'ai besoin d'aide. Ne t'inquiète pas, Tiger. Je vais t'aider. Turbo et roue monstrueuse. Bien pensé, Johnny. Tiens-toi prête, Vicky. Tu te sens mieux, Delibug? Ok, oui, Cathy. Il n'y a rien qu'une glace ne puisse guérir. Les amis, ils arrivent. Ah, mes glaces, je peux les sentir. Bonjour. Hein? Encore toi? Laisse-moi tranquille. Ça se termine ici, Vicky. Non! Oui. Non, non, non!
Tiger, est-ce que tu vas bien? Oh, maman, est-ce que c'est toi? J'ai gagné. Les glaces sont toutes à moi. Le bon d'achat. Et donne-le-moi. Je suis la gagnante. Tu en es sûre? Quoi? En fait, Vicky, Tiger a franchi la ligne d'arrivée avant toi. C'est lui le vainqueur. Tu es en train de dire que cet animal loser m'a battu? Je dirais que tu es l'animal loser, Vicky. Pas vrai, Johnny? Il n'y a aucun doute là-dessus, Cathy. Tiger a franchi la ligne juste avant elle. Vous allez payer pour ça, équipe de secours. Au revoir, Vicky. T'auras plus de chance la prochaine fois. Ceci te revient, Tiger. Oh, on a gagné, maman? Wow! Oh, c'est étrange d'où viennent toutes ces bulles. Oh, mais qu'est-ce qui se passe? Oh non, comment je vais sortir de là? Ici Johnny, comment puis-je t'aider? Johnny, c'est Bob. J'ai été piégé dans une bulle mystérieuse quand je l'ai touché et la ville en est pleine. Tout le monde sera piégé. Ne t'inquiète pas, les secours sont en route. Salut, Johnny. Tiger, Batfly, j'ai une mission pour vous. Dis-nous, chef. La ville est pleine de bulles et Bob et les autres citoyens sont piégés dedans. Vous devez vous débarrasser d'elles, mais vous ne pouvez pas les toucher. C'est très important. Ne pensez même pas à les toucher, d'accord? Problème, Johnny. Bien reçu. Ok les amis, il n'y a pas de temps à perdre. Johnny avait raison, il y en a des tonnes. Oh! Mais je ne vois Bob nulle part. Léa, ne fais pas ça! Nous devons les aider! Hé, pourquoi tu as fait ça? Johnny ne nous a pas dit de ne pas toucher les bulles. Oh, c'est vrai, j'avais oublié. Nous devons trouver un moyen d'éclater les bulles sans les toucher. Mais comment? Fais de la place, chaton. Prépare-toi à une épreuve de force. Et c'était ça ta grande idée? Tu as trouvé quelque chose de mieux, génie? Du vent? Ok, il faut que nous fassions très attention. Justement, à propos de ça, Ah. je suis désolée, Tiger. Oh non! Je dois trouver un moyen de traverser cette folie savonneuse. Je suis un tel génie. Ces nouvelles bulles expérimentales sont un grand succès. Et grâce à cette aiguille atomique, je suis la seule à pouvoir les faire éclater. Combien de fois avez-vous entendu ça? Oh non! Allez, Tiger, tu peux le faire. Johnny, c'est Vicky qui était derrière les bulles. Et elle a la seule chose qui les fait éclater. Il faut que je l'attrape. N'en dis pas plus, Tiger. C'est l'heure du power-up. Allons-y! Yeah. C'est terminé, Vicky! Dans le mille!
Allez, faut pas que tu le prennes comme ça. On a plein de bulles à éclater. Ok, il faut que je vise correctement. En plein dans le mille. Merci, Tiger. T'as été génial. Ha, si tu le dis, Batfly. Je pense que nous en avons fini. J'ai comme l'impression que nous oublions quelque chose. Quand est-ce qu'ils vont venir? J'ai appelé il y a un moment déjà. Les glaces sont toutes à moi. Tu ne t'en sortiras pas comme ça, Vicky. Ah, vraiment? Et qui va m'arrêter? Dis-moi. Game over, Vicky. Batfly est là pour t'arrêter. Ah, tu en es sûr? Ah! Ah! Oh! Courez, les amis, courez! On a besoin d'aide. Ici Johnny, comment puis-je t'aider? Johnny, c'est Cathy. On a besoin d'aide. Vicky sème le chaos au restaurant et en plus, Batfly est en train de l'aider. Attends, quoi? Mais qu'est-ce que tu racontes? Puisque je te le dis, Batfly est venu et a laissé Bob sur le toit. C'est un désastre. Ne t'inquiète pas, Cathy. Je vais t'envoyer de l'aide et nous verrons ce qui se passe. Salut, Johnny. Batfly, qu'est-ce qui se passe? Cathy vient de m'appeler pour me dire que tu aides Vicky dans ses plans diaboliques. Moi? Tu sais que ça ne peut pas être vrai, Johnny. Laisse-moi y aller et découvrir ce qui se passe. Je te fais confiance, mais il est hors de question que tu y ailles seul. C'est peut-être une sorte de piège. Crocodile va y aller aussi pour t'aider. Allez! T'inquiète pas, Johnny, je vais la suivre comme son ombre. Non, pas encore. Ne t'inquiète pas, Bob. Je vais te ramener au sol. Ah, mais regardez qui voilà, si ce n'est pas les animaux fous. C'est fini, Vicky. On ne te laissera pas t'échapper. Ah, mais vous le ferez. Attends, et tu verras. Quoi? Des clones. Vicky crée des clones. Bye bye, Animafou. Crocodile, prends soin de ton clone. J'arrive tout de suite. Très bien, mon beau. C'est parti pour le boogie. Waouh! Tout doux, mon petit gars. Pas mal. Pour info. Aïe! Cathy et Rhino, vous pensez que je pourrais avoir un peu d'aide? Hein? Allez, tu sais que je suis le vrai Crocodile. Prouvez-le. Quoi? Ok. Tu te souviens quand je t'ai sauvé de ces sables mouvants, Rhino? Allez, si j'avais pas été là sur ce super parcours, tu serais encore là-bas. Ok, c'est bien le vrai. Aucun clone ne pourrait être aussi arrogant. Ah, on dirait que t'es dans un vrai pétrin, mon pote.
Allez, où sont-ils passés ces deux-là? Hein? Par ici, Anima Bozo. Hein? Tu essaies de me prendre par surprise, c'est ça? J'ai pas besoin de faire ça. Celui-là, il a du cran. Il est temps de retourner dans ta grotte, petite chauve-souris. Si je veux la vaincre, j'ai besoin d'aide. Botfly, t'as découvert ce qui se passait? Oui, Johnny. Vicky fait des clones de nous pour tromper tout le monde. Je suis en train de la combattre, mais j'ai besoin d'un coup de pouce. Hein? Un autre coup de pouce? Pas de problème, Botfly. Prépare-toi pour plus de puissance. Waouh, ces turbos sont incroyables. Ah, mais c'est pas vrai! Cette stupide chauve-souris revient encore! Retourne-toi et tire ton boomerang, mon clone. On va la faire tomber pour de bon. Ah! À mon tour. Tu as échoué, animal loser. Oh non! Aïe, ça doit faire mal. Ne jamais s'en prendre à une chauve-souris. Allez les filles, le voyage vers la prison va être mouvementé. Voyons comment se porte Crocodile. N'oublie pas, faux. Personne n'est plus loco que le croco. Merci les amis, j'aurais pas pu le faire sans votre aide. Avec plaisir. J'espère juste que Batfly a aussi vaincu sa jumelle maléfique. Bien sûr, pour qui me prends-tu? Batfly, t'as réussi! Et regarde qui j'ai amené avec moi. Oh ouais, c'est ce que tu obtiens pour avoir joué avec nos beaux visages, vilaine. Allez, Rhinotrax, on a presque fini. Oh, c'est beaucoup trop de travail pour 2 personnes. On devrait engager quelqu'un. Oh, c'était quoi ça? Crocodile, mais qu'est-ce que tu fais? Bob, Oh! attention! Nous avons besoin d'aide, et vite! Ici Johnny, comment puis-je t'aider? Johnny, c'est Bob. Crocodile est en train de tout détruire. Envoie l'équipe de secours. C'est étrange. Ok Bob, je vais m'en occuper. Salut, Johnny. Salut, Johnny. Crocodile, Bob dit que tu sèmes le chaos sur le site de construction. Ça ne peut pas être moi, j'étais là tout le temps. Je te crois, mais tu devras prendre Bulldozer avec toi. Quelque chose me dit que c'est un piège. Ok. Fais-moi confiance, Johnny. Je vais m'assurer qu'il se comporte bien. Oh, non, pas encore. C'est juste nous, Bob. Tu n'as pas à t'inquiéter. Ouais, c'est ça. Pourquoi tu as détruit mon bâtiment alors? Au secours! Est-ce que c'est Rhinotrax? Oui, mais où est-ce qu'il est? Il vient de ce tas de ferraille. À mon tour. T'es prêt à y aller, Rhino? Ah, merci, Bulldozer. Mais tu dois arrêter Crocodile. Il est hors de contrôle. Je vous l'ai dit, les gars, ce n'est pas moi qui l'ai fait. Il y a 2 crocodiles. Je le savais.
Arrêtons mon jumeau maléfique, Bulldozer. Attention! Il est parti! Je te cherchais. Salut, Ne fais Cathy! pas l'idiot avec moi et aide-moi à nettoyer tous ces déchets. Ce n'était pas moi! C'était mon jumeau maléfique! Tu penses vraiment que je vais croire ça? Mets-toi au travail. C'était le dernier, Cathy. Parfait, mais ne refaites plus jamais ça. Tu nous crois maintenant? Ah, nous sommes proches, mais nous avons besoin d'un plan au cas où il commencerait à nous lancer des choses. Ne t'inquiète pas, Draco. J'ai une bonne idée. Bulldozer, comment se passe la mission? Johnny, il s'avère que Crocodile a un jumeau maléfique. Mais j'ai besoin d'aide pour l'arrêter. Bien sûr, l'aide arrive tout de suite. Crocodile, passe derrière moi. Ok. Ça ne marchera pas deux fois avec nous, mon pote. Bonne idée, Bulldozer. C'est ton tour maintenant, mon pote. Bye bye, espèce de faux. Aïe, ça doit faire mal. Qu'est-ce qu'on va faire de lui? Je sais. Merci les amis, vous nous avez trouvé une aide formidable. Oh, waouh! Le vent est si fort aujourd'hui. Ce n'est peut-être pas le meilleur jour pour voler. Mais je dois apporter ces paquets à Animatown. Tout le monde compte sur moi. Si je prends de la vitesse, j'arriverai plus vite. Oh! Je vais m'écraser. J'ai besoin d'aide. Ici Johnny, comment puis-je t'aider? Johnny, c'est Miguel. Mon moteur est en panne et je vais m'écraser contre une falaise. J'ai besoin de ton aide. Oh! Oh non, tiens bon Miguel, je t'envoie de l'aide. Salut, Johnny. Batfly, Bulldozer, il y a une urgence dans le désert et Miguel a des problèmes. Il n'y a pas de temps à perdre. Bien reçu. Allons-y, Bulldozer. Ne t'inquiète pas, Johnny. On va arranger ça. Oh non, il risque de se faire mal. Bon, Bulldozer, je vais essayer de changer la direction de Miguel pendant que tu cherches un bon endroit pour qu'il atterrisse. Qu'en penses-tu? Ça me paraît bien. Allez, on s'y met. Oh, Batfly, je suis tellement content que tu sois là. Ne t'inquiète pas, Miguel. Tu vas avoir l'atterrissage le plus doux de ta vie. Oh! Relax, mon ami. On doit juste se décaler avant de s'écraser. Très bien. Voyons maintenant ce que Bulldozer nous a trouvé. Ce point d'eau fera l'affaire. Bien vu, Bulldozer. C'est bon, mon
mon ami. Allons-y. Prépare-toi à l'attaque, Miguel. Quoi? Miguel, Batfly, vous allez bien? Tu t'es surpassé cette fois, Bulldozer. C'était rafraîchissant. Merci beaucoup, équipe de secours. Vous m'avez sauvé. Oh, ce n'était rien, Miguel. Mais tu dois quand même faire vérifier cette turbine. Ouais, et pas seulement ça. Il faut encore que je les livre. Mais je ne pense pas pouvoir le faire. Ne t'inquiète pas, mon ami, on va s'occuper de ça. Batfly, que penses-tu si je remorque Miguel jusqu'au garage de Nora pendant que tu livres ces cartons? Le travail d'équipe, j'aime ça. Alors, on s'y met. C'est parti. Je suis prêt à y aller. Et de ton côté, Batfly? Je suis un peu lourde, mais je vais me débrouiller. Tu es sûr que tu peux le faire? Je suis un peu plus grand que toi et ce vent est vraiment dangereux. Ne t'inquiète pas, c'est comme soulever des plumes. Je reviendrai vite, tu verras. Parfait. Allons-y, les amis. Au revoir. Je retourne au quartier général, Johnny. Je viens de laisser Miguel à l'atelier de mécanique. Ils ont dit qu'il sera de retour dans les airs en un rien de temps. Bien joué, Bulldozer. As-tu des nouvelles de Batfly? Nous nous sommes séparés il y a un moment. C'est vrai ça. Je vais voir comment elle va. Salut Batfly, comment se passe la mission? Eh bien Johnny, pour être honnête, j'ai connu mieux. Tu devrais peut-être revenir Batfly. Voler avec ce vent, c'est vraiment dangereux. Pas question Johnny, on ne peut pas laisser tomber tout le monde. C'était effrayant. Si ces paquets peuvent pas attendre, t'as besoin d'un petit coup de pouce. Turbo, tu me les donnes que maintenant? Génial! Ouh, c'est ce que j'appelle un super boost. Wouhou! Avec ces bébés, je vais livrer les boîtes en un clin d'œil. Oh! Bien joué, Batfly. T'as livré tous les paquets à temps. Eh bien, il reste une petite surprise. La glace de Cathy est la meilleure. Elle était si reconnaissante quand j'ai livré ses boîtes qu'elle en a gardé pour nous. Faire partie de l'équipe de sauvetage, c'est quelquefois payant. Soumets-toi et rends la glace à Cathy. Jamais. M'attends. Oh non. Au revoir, animal fou. Crocodile. Oh non, est-ce que tu vas bien? Johnny, je me battais contre Vicky, mais j'ai perdu. Je suis pris au piège. Les secours vont arriver. Tu peux attendre encore un peu? Eh bien, je vais essayer. Bonjour, Johnny. Qu'est-ce qui se passe? Crocodile est coincé dans la ville. Il faut que tu ailles le libérer avec ta foreuse. D'accord. Regardez qui nous avons là. Ouais, je sais. Tu peux m'aider, Bill? Ah, mais bien sûr, Draco.
Oh. Oh. Je crois que tu es libre maintenant. Yeah. Merci, mon pote. Ouais. Je crois que je me suis blessé une dent en combattant Vicky. Ça fait mal. Laisse-moi voir. Tu devrais aller voir Jo à l'hôpital. Elle saura quoi faire. Bonjour les amis, est-ce que tout va bien? Jo, nous avons besoin de ton aide. Crocodile s'est blessé à une dent. Ça ne se présente pas très bien. Ton haleine est fétide. Qu'est-ce que tu as mangé? Oh, tais-toi. Ok, je sais ce qu'il faut faire. Ne t'inquiète pas, ça fait pas mal. Ouais, je me sens mieux. Merci, Jo. Maintenant, il faut aller chercher Vicky et lui faire rendre la glace volée. C'est pas vrai, vous n'êtes jamais fatigué. Tu ne t'en sortiras pas comme ça, Vicky. Je suis pris au piège. Draco, j'ai besoin de ton aide. Oh non. Attends, j'arrive. Beau travail. Merci, mon pote. Je pense que nous avons besoin d'aide pour attraper Vicky. Bonjour Crocodile, tout va bien? Johnny, nous avons des difficultés pour attraper Vicky. Pas de soucis. Activation du Power Up. Ça va barder. C'est parti pour arrêter Vicky. La voilà. Il faut l'attraper. Allez, Crocodile, on peut le faire. Ne soyez pas si sûr que ça. Qu'est-ce qu'on fait maintenant, Animal Loser? Maintenant, c'est à mon tour. Il est temps d'aller en prison, Vicky. Non. Laisse-moi sortir, stupide lézard. C'est ce qui arrive quand on vole. Et pour m'avoir fait mal aux dents. Oui, ça aussi. Où ça peut bien être? Bob m'a dit que c'était ici. Ah, le voilà. Ça doit être la machine magique qui vous donne des glaces à l'infini. Je suppose que si je passe par la porte, elle exaucera aussi mon vœu. Je veux 1 million de glaces, s'il vous plaît. Hein? Oh non! Quelle arnaque! Qui es-tu?
Hé, qu'est-ce que t'es en train de faire? Les jours calmes sont toujours les meilleurs. Salut Bob, comment ça va? Johnny, c'est complètement dingue. Il y a une horde de bulldozers qui détruisent le site de construction. Une horde de bulldozers? Mais qu'est-ce que tu racontes? Puisque je te le dis, on a besoin d'aide, et vite. Ne t'inquiète pas, je vais m'en occuper. Je n'arrive pas à le contacter. C'est l'heure du plan B. Salut, Johnny. Les amis, il y a quelque chose de louche qui se passe avec Bulldozer. Vous pouvez aller en ville et enquêter? Bien sûr. Tout de suite, patron. Bulldozer, stop! Il va falloir être un peu plus explicite. C'est une catastrophe. Nous devons les arrêter tous les deux. S'il te plaît, laisse-moi tranquille. Choisis quelqu'un de ta taille, mon grand. Attrape-moi si tu peux, Anima Escargot. Il va falloir faire mieux que ça, mon pote. Quoi? Écarte-toi. Wow. Et maintenant. Wow. Que s'est-il passé? Où est-ce qu'ils sont allés? Les amis, regardez là-bas, c'est pas fini. À l'aide! Au secours! C'est un désastre. Quoi? Tu sais quoi faire? Oh oui! Nous aurons juste besoin d'un petit coup de pouce. Salut Budfly, comment se passe la mission? Tu ne croiras jamais. Ces bulldozers étaient des clones. Nous savons comment les vaincre, mais j'ai besoin d'un peu d'aide. N'en dis pas plus, c'est l'heure du power-up. Avec ça, on aura vite fait le tour. Alors, allons-y. C'était le dernier clone restant. Oui, mais où est le vrai bulldozer? Salut les gars. Aïe. Quoi? Je devais m'assurer que c'était bien le vrai. Enfin bref, le gros bonhomme doit répondre à beaucoup de questions. C'était cette machine bizarre qui faisait des clones. Tu vas voir. Oh, Qu'est-ce qu'il y a? la machine était là, mais elle a disparu. Allez, qu'est-ce qu'il fait? Je suis là, Nora. Juste attends, Rhino. Avec ces batteries, je vais pouvoir terminer ma nouvelle invention. C'est ce qu'on va voir. Vicky, mais qu'est-ce que tu fais ici? Comme
c'est amusant. J'ai aussi besoin de cette batterie pour finir mon rayon ultra destruction. Et tu vas m'aider à l'obtenir. Rhino, non! C'est ça, attrape-la! Ici Johnny, comment puis-je t'aider? Johnny, j'ai besoin d'aide. Vicky a hypnotisé Rhinotrex pour qu'il vole ma batterie pour construire un gadget maléfique. Ne t'inquiète pas, Nora. Mon équipe est sur le coup. Salut, Johnny. Tiger, Batfly, Vicky provoque le chaos à l'atelier de mécanique. Vous devez l'arrêter. Bien sûr, on va s'en occuper. On va s'en occuper. Arrête ça tout de suite, Vicky. Oh, désolée, je ne peux pas jouer aujourd'hui, mais j'en connais certains qui aimeraient bien. Ah! Attrapez-les, mes sous-fifres! À jamais, Animal Loser! Batfly, va chercher Vicky. Je vais m'occuper d'eux. Ok, Tiger! Allez, c'est parti. Je vous attends. Youhou, je suis génial. J'apprécie. C'était -1. J'espère que Batfly va bien. Allez, où peut-elle être? Ah! Elle est là! Mais si elle arrive à sa grotte avant que je l'atteigne, nous serons perdus! Salut Batfly! Comment se passe la mission? J'ai un problème, Johnny. Explique-moi. J'ai repéré Vicky, mais je l'attraperai pas si je ne suis pas plus rapide. J'ai besoin d'aide. Bien sûr! Activation du Power Up! Wouhou! On se met au travail! Je me suis surpassée cette fois. Je suis un vrai génie. Hein? Qu'est-ce qu'il y a encore? C'est moi! Non, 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 non! Tu as vu tomber quelque chose? Non! Ma batterie! Mon pistolet à rayon! Ne t'inquiète pas, je vais la chercher pour toi. À une prochaine, Vicky! Tu vas payer pour ça, vermine. Tu vas voir. Merci, les amis. Je vais pouvoir terminer mon invention. Je suis contente pour toi, Nora. Mais pour eux... Je m'en occupe. Comment tu te sens, Rhinotrex? Je vais bien, mais je viens de faire le rêve le plus bizarre qui soit. Il fait si chaud aujourd'hui. C'est génial qu'on ait ces glaces pour se détendre dans l'oasis. Mais qu'est-ce qui se passe?
Waouh, fraise, ma glace préférée. Je pense que je vais en prendre un peu plus pour le voyage. Merci beaucoup. Mon stand. Bye bye, Animal Loser. On a besoin d'aide. Ici Johnny, comment puis-je t'aider? Johnny, on a un problème. Aujourd'hui, c'est le jour le plus chaud de l'année et Vicky a volé toutes nos glaces. C'est affreux, mais ne t'inquiète pas, l'aide arrive tout de suite. Salut, Johnny. Salut Johnny. Tiger, Willefant, Vicky sème le chaos dans le désert. J'ai besoin que vous alliez là-bas pour enquêter. Bien reçu. Ici. Oh waouh. Il fait chaud aujourd'hui. J'ai l'impression de fondre. Ici. La glace sera toute fondue si on n'attrape pas Vicky rapidement, hein? Elle ne doit pas être bien loin. Allons jeter un œil, Willefant. Encore vous? Vous pouvez pas me laisser tranquille. Attention, Willefant. Ne te blesse pas avec ces pierres. Je déteste le désert. Voyons comment vous allez gérer ça. Oh, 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 oh. Tu as raté ton coup. Tu en es sûr? À l'aide! À l'aide! Je ne peux pas sortir! Tiger, non. Adieu, Animal Loser. Vous aurez plus de chance la prochaine fois. La première chose à faire est de te sortir de là, Tiger. Oh, c'est trop lourd. Je vais avoir besoin d'aide. Willefant, comment se passe la mission? Pas super bien, Johnny. Vicky a créé une avalanche qui a piégé Tiger et les rochers sont trop lourds. J'ai besoin de mon bras bionique. N'en dis pas plus. Activation du Power Up. Ah, c'est mieux comme ça. Allez, mon ami, sors de là. Merci, Willefant. Maintenant, il est temps de retrouver cette voleuse. De quel côté elle est allée? Hein? Regarde! La glace est en train de fondre. Suivons les flaques. Salut, chère Vicky. Est-ce qu'on t'a manqué? Vous ne m'attraperez jamais, Animal Loser. C'est bon, tu en as encore? Hey, c'est à moi. Ce n'est pas à toi. Mais en revanche, ce filet que tu connais bien le sera. Merci d'avoir récupéré toutes les glaces, les amis. Oui, la chaleur est beaucoup plus supportable maintenant. Cette glace a l'air délicieuse. Tiens, la voilà. Essaie juste de ne pas les voler la prochaine fois.
Abandonne, Vicky. Tu n'arriveras jamais à activer cette machine infernale. Mais j'ai juste volé le bon outil pour la faire fonctionner et j'ai travaillé dur pour ça. Je ne peux pas m'amuser un peu? Allez, pas maintenant. À plus tard, mon petit chat. Machine infernale, me voilà! Si je ne fais pas quelque chose, elle va s'enfuir. Salut, Tiger. Est-ce que tout va bien? Johnny, j'ai besoin de ton aide. Vicky est sur le point de faire quelque chose de vraiment mal, mais je suis coincé dans la boue et je ne peux pas la poursuivre. Bien reçu. Les secours sont en route. Salut, Johnny. Batfly, Crocodile, Vicky est en train de causer des problèmes et a coincé Tiger dans la boue. L'un de vous doit l'arrêter pendant que l'autre aide Tiger. D'accord, je m'occupe de Vicky. Tiger est coincé dans la boue? Ah, je veux voir ça. Oh, Crocodile, je suis si heureux que tu sois là. Bien sûr que je suis là. Ne t'inquiète pas, mon pote. Le meilleur Animacar est là pour te sauver. Très bien, tu es le meilleur. Maintenant, aide-moi. Ok, c'est parti. Ok, Traco, arrête de faire semblant et fais un effort, bon sang. Oh, ça va être plus dur que je ne le pensais. Je me demande comment va Batfly. Ah, mais t'es jamais fatigué de t'arrêter? Non, pour ça jamais. Ok, allons à l'essentiel alors. Est-ce que tu es folle? Allez, Traco, appelle Johnny pour activer ton bonus. Pas question. Je suis le meilleur Animacar. Je peux le faire tout seul. Crocodile, comment tu t'en sors là-bas? Moi, je gère comme d'habitude. Je suis contente d'entendre ça parce que tu vas devoir courir après Vicky maintenant. Et elle est vraiment proche de sa tanière. Cette tête de nœud a cassé mon moteur avec des pierres. Oh, c'est pas bon. Allez, Traco, tu sais ce que tu as à faire. Crocodile, comment se passe la mission? J'ai besoin de ton aide, Johnny. Nous n'avons pas de temps à perdre. Bien sûr, activation du Power Up. Ouais, maintenant ça va le faire. Ça marche. Vas-y, continue, Traco. Oui, bon travail, mon pote. Bien sûr, évidemment. Mais nous avons encore du travail. C'est terminé, Vicky. Vraiment? Vous pouvez peut-être me piéger, mais vous ne m'arrêterez jamais. N'en sois pas si sûr. C'est la boue qui nous a mis dans ce pétrin et la boue nous en sortira. Non! Arrête ça, espèce de monstre! Personne n'est plus loco que le croco. Hé! J'ai raté la fête? Batfly, tu aurais dû voir Traco. Il était incroyable. Tu n'étais pas mal non plus, mon ami. Mon bébé! Mon magnifique bébé! Je vais vous le faire payer!
Anima crétin. Je vais vous le faire